Le souffle de Gribouille. Dans la petite ville de Clerval, il y avait une rue que tout le monde connaissait, la côte des Fougères. Une pente interminable, si raide que même les plus courageux préféraient la descendre à pied. Pourtant, chaque matin, un garçon la montait sans jamais s'arrêter. Il s'appelait Maëlo et son vélo, vieux et cabossé, s'appelait Gribouille. Gribouille n'était pas un vélo ordinaire. Il grinçait, tremblait, parfois même grognait quand il fallait pédaler trop fort. Mais Milo l'aimait. Il disait que chaque grincement était une note de musique et que, quand on pédalait assez longtemps, on finissait par entendre une mélodie. Les autres enfants du village se moquaient un peu. Eux avaient des vélos de course, brillants et rapides, qui filaient comme des éclairs. Mais aucun n'aimait grimper la côte des Fougères. Un dimanche de printemps, le maire annonça la grande course de Clerval, une compétition pour tous les enfants. Le parcours traverserait la ville, la rivière et, pour finir, la terrible côte. Le gagnant recevrait une médaille en argent et, surtout, un vélo tout neuf offert par le marchand local. Milo sentit son cœur bondir. Non pas pour la médaille, mais pour le rêve de montrer que Gribouille pouvait voler sans elle. Le jour de la course, le ciel était clair et le vent jouait dans les feuilles. Les participants se rangeaient au départ, alignés comme des flèches prêtes à s'élancer. Les vélos étincelaient sous le soleil. Le sien, à côté, semblait venir d'un autre siècle. Un garçon au casque rouge ricana. « Avec ton tas de ferraille, tu vas finir dernier. » Milo ne répondit pas. Il posa simplement la main sur le guidon, comme pour calmer Gribouille. « On va faire de notre mieux, d'accord » murmura-t-il. Le coup de sifflet retentit. Les coureurs partirent comme des fusées. Les pneus mordirent la poussière, les chaînes cliquetaient, les cris de joie fusaient. Milo pédalait à son rythme. Au début, il resta loin derrière. Mais peu à peu, il trouva le souffle juste, ce balancement particulier où les jambes, le cœur et le monde battent ensemble. Gribouille vibrait sous lui comme un animal heureux. Ils traversèrent les ruelles de pierre, les jardins fleuris, puis le vieux pont de bois. À chaque virage, des spectateurs les encourageaient. « Allez, Milo !» cria une vieille dame, reconnaissant le petit du boulanger. Milo leva la main pour saluer, et Gribouille répondit par un joyeux couinement. Il avait l'impression que son vélo riait avec lui. Puis arriva la côte des Fougères, le mur. Devant lui, les autres cyclistes peinaient. Certains descendaient déjà pour pousser à pied. Le garçon au casque rouge, haletant, le regarda avec mépris. « Tu ne passeras jamais !» Mais Milo ne dit de rien. Il posa les pieds sur les pédales et commença à grimper. Le vent s'était tu. Seul le bruit de sa respiration et le cliquetis régulier de la chaîne accompagnaient son effort. Chaque mètre semblait une montagne. Ses jambes brûlaient. Son cœur battait si fort qu'il croyait entendre un tambour à l'intérieur de lui. « Allez, Gribouille, encore un peu, » murmura-t-il. C'est alors qu'il sentit quelque chose d'étrange. Le vélo se mit à vibrer doucement, comme s'il voulait l'aider. Le guidon s'allégea, la selle sembla flotter. Un souffle frais passa dans ses cheveux. Le vent, revenu d'on ne sait où, s'était invité dans la course. Il glissait autour d'eux, les poussant, les caressant, les portant. Milo sentit la fatigue s'envoler. Gribouille roulait plus vite, plus souple, plus vivant. En haut de la côte, il se retourna. Derrière lui, les autres étaient à loin, tout petits. Le vent siffla dans ses oreilles, joyeux, et il comprit que ce n'était pas seulement une rafale, c'était le souffle du courage, celui qu'on trouve quand on croit encore un peu à la magie. Milo franchit la ligne d'arrivée en premier. Le public applaudit, les cloches sonnèrent, et même le maire, ému, lui remit la médaille avec un large sourire. « Tu l'as mérité, mon garçon. Et ton vélo aussi ?» On voulut lui offrir le vélo neuf promis au vainqueur. Mais il secoua la tête. « Merci, monsieur. Mais je garde Gribouille. Il a déjà des ailes. » Les jours suivants, Milo et son vieux vélo devinrent une légende. On racontait que, certains soirs de vent, on pouvait encore entendre au sommet de la côte des Fougères un petit rire de métal et le cliquetis d'une chaîne heureuse. Les enfants du village, inspirés, commencèrent à aimer les vieilles bicyclettes rouillées, celles qu'on croyait inutiles. Ils les nettoyaient, les réparaient, les nommaient. On vit même le garçon au casque rouge repeindre un vieux vélo vert qu'il appela Espoir. Et chaque dimanche, tous se retrouvaient pour pédaler jusqu'au sommet, là où le vent les attendait. Un jour, bien plus tard, devenu adulte, Milo emmena son propre fils au même endroit. Le garçon avait un petit vélo rouge et des genoux écorchés. Il soufflait fort, à bout de force.
Papa, c'est trop dur. Milo sourit. Alors écoute ton vélo, il sait comment respirer. Le garçon leva les yeux, surpris. Et à cet instant, une brise légère se leva, faisant tournoyer les feuilles des fougères. Le vélo sembla plus léger. Il pédala à nouveau, lentement, puis plus vite, puis encore plus vite. Quand ils atteignirent le sommet, le ciel s'ouvrit en grand, doré et plein de vent. Le garçon rit, et le vent rit avec lui. Milo ferma les yeux, entendant au loin le vieux couinement de Gribouille. Peut-être qu'il roulait encore quelque part, invisible entre les nuages. Car parfois, les vélos n'ont pas besoin de route pour continuer leur voyage. Il leur suffit d'un souffle, d'un souvenir et d'un cœur qui pédale encore.